सब लाइक डिज़ीज़ इज़ मतलब हमारा जो डिज़ीज़ का होने का या कोई भी हेल्थ इशू होने का फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट रीज़न इज़ आवर लाइफस्टाइल व्हाट वी आर लीडिंग, जिसकी वजह से आज छोटी एज में भी पेशेंट्स आ रहे हैं बड़ी बड़ी डिजीज़ लेकर. सो उनका जो जो ट्रीटमेंट का कॉस्ट है इट्स गोइंग वेरी हाई. So how can affordable and quality health services be made available to these common people or who can't afford the treatments? Well, I think it depends upon the institution, depends upon the doctor, how much they want to do for their patient. I should not be speaking on the channel, but in our group, we got 12 hospitals, and at least in many of the hospitals, the total money goes, OPD money goes in the charity. Particularly where I work, in Metro Heart Institute, Noida, the total money without any penny here and there, it goes to the charity. The government is not giving us any help, or we didn't take the help, like वो कहते हैं जी land concession maybe and all that. It's not in our case. We took everything on auction, but our mission is to help the needy. So it depends upon the mission. तो हमारे पास पेशेंट आता है तो हम उनको कॉस्ट में करेंगे. हम कई बार कंपनी से बात करते हैं कि भैया हम इतना आपका यूज़ करते हैं, अब ये डॉक्टर पर डिपेंड करता है. हमारे केस में आई कैन से लाउडली कि हम किसी से बस का किराया नहीं लेते. अब जब डॉक्टर 7 स्टार होटल में रहेंगे, हवाई जहाज़ों में रहेंगे, तो वो तो कहीं से आएगा ना. वो कहाँ से आएगा? पेशेंट से आएगा. तो आई थिंक इट्स द होल सिस्टम, द थॉट प्रोसेस need to be changed, and some people love money, some people love the treating the patient with satisfaction. So you cannot change the build of a person. You can only try to convince, to make them aware कि भाई आपको डॉक्टर किस लिए बने हैं अगर ऐसी बातें करनी. So doctor का main motive is to treat patient, and you are also from an allopath. So what are your views on alternative medicines, how effective they are, like allopathy, Ayurveda and Unani? See, I am very strong on the alternate medicine. हमने तो अपने हॉस्पिटलों में होम्योपैथिक डिपार्टमेंट खोले हुए हैं. हमारे पास पेशेंट आते हैं, आयुर्वेदिक मेडिसिन के डिटेल में भी हम जाते हैं. Those are very good branches, and no particular method is better than the other. It's the complementary. Sometime हमारे पेशेंट एलोपैथी से नहीं ठीक होते, उनको हम कहते हैं होम्योपैथिक ट्राई करें, they start getting better. So I think ultimate goal is to treat the patient, to make the patient happy. If the patient is happy, that is your award and that is your reward. So lastly, I would like you to give message on Doctors' Day to all the doctors and medical fraternity and patients. Well, my message is very clear. A doctor from the core of their heart should adopt the patient as their relative, depending upon the age factor. And once they adopt, I assure you that whatever you will do for your patient, it will never be wrong. And all the patient, attendants, and even their friends, they will appreciate your feeling of adoption.